Hospital tambe ta bay ta presente na College Fair 2014. Tur preparacionnan ta cla caba pa College Fair 2014. Hospital lo bay ta presente y lo bay tin tur informacion pa studiantenan cu ta interesa den e mundo medico di hospital. Dianan lo ta djasabra y djadomingo awo. Nos ta participando den College Fair pa e motibo cu nos ke duna e studentenan un beeld di tur e diferente beroepennan cu tin den hospital. Anto si nan tin interes den diferente beroepen, nos ke duna nan informacion cua ta e vakken cu nan lo mester scoge na scol, cuanto aña e estudio ey lo dura, pa e ora ey nan mes por haci un planning di nan loopbaan. Tin diferente departamento cu e empleadonan ta yegando edad di pensioen, anto ariba e departamentonan ey e ora ey lo nos tin mester di hende nobo dentro di tanto aña. Dus nos ta bay purba di promove e beroepennan ey pa wak si tin muchanan actualmente cu ta bayendo mavo, havo of EPI cu ta interesa den e cierto beroepennan ey. Den hospital bo ta haya ziekenverzorgenden ta traha, bo ta haya enfermero ta traha, bo ta haya dokter, pero tambe nos mester di hendenan cu ta traha den technische dienst, den administratie, röntgenafdeling, operatiekamer, diferente departamento. E tin un wide scale di beroepen cu por wordo eherce den hospital, cu kisas hopi hende no ta consciente di dje, pero na e College Fair nos ta bay purba di duna tur e informacion ey. E ultimo añanan nos ta hayando hopi scolnan ta bin, anto nan ta haci un peticion pa nan haya un rondleiding, pasobra e studentenan ta interesa den e diferente beroepennan cu ta wordo eherce den hospital. Pero nos tin cu tene cuenta tambe cu e privacy di pashent, anto mi ta kere cu un College Fair lo ta e luga apropia pa tur e scolnan por bin, anto en bes di duna nan un rondleiding den hospital, nan por bin na e College Fair anto haya tur e informacion necesario. Bosa manera nos a haya e email pa nos participa ta algo cu di biama tuma contacto cu e departamento di opleiding, pasobra cu nos ta haya asina hopi peticion anualmente pa rondleiding, muchanan cu ta interesa pa sa informacion di hospital, nan ke sa kico tur nan por haci akinan. Pena ta kere un dokter, un specialista of un enfermero, pero tin asina hopi diferente funcion cu por eherce aki den, cu un hende no por imagina, pasobra ta 900 trahador mas o menos nos tin aki den. Ke men no ta un enfermera so, sino tin asina hopi cos cu ta pasa den back office tambe, bo tin e apotheek, bo tin asina hopi cos chikito cu bo por imagina. Anto p'esey un College Fair asina ta importante pa nos como hospital, pasobra nos por demostra kico tur un hospital tin pa ofrece eyfo.